Muaj mob corona los peb yeej tsis so na. Tab tom tuaj kwv tsawb, saib cov tsawb loj tag npaum li no na. 10 tus 10 tus na, cab mus pem nrad kom puv cov maj lob no na. No nyob rau uas Mws Nab Npaj, xeev Luam Phab Npas no na. Tsawb tseem ntau kawg nkaus li na. Muaj mob mus no los Suav yeej tsis so li. Niaj hnub tuaj txiav tsawb xwb na, vim ntshai tsam cov tsawb no puas tas los yog ib qho tseem ceeb ces neeg so tag lawm tsis muaj dab tsi noj na, yuav tau ua li no. Tsis ua ces niam txiv pej xeem yuav tuag tshaib yom, ces thiaj tau ua na. Tab tom Ib leeg kwv ib tug. Paub xaiv tus ni ko dai na, xaiv tes tus ni. Xaiv muaj tseeb, xaiv dai na. Khwv npaum li no na. Nej cov uas tsis tuaj ua dag ua zog, ob hnub no yeej paub hais tias txawv kawg nkaus li na. Vim tias nyiaj los tag, zaub mov noj los tag, ces qhov twg los tsis muaj dab tsi noj, tsis muaj dab tsi siv na. Cov uas tseem muaj noj muaj haus npaum twg los paub tias ob hnub no yeej pib nyuaj siab zuj zus lawm rau qhov tej hab muag khoom tej taj laj kaw tag lawm, tej txhuv tej ub tej no los kaw tag li lawm, pib nyuaj siab zuj zus na. Tab sis nyob rau peb sab no ces peb yeej tsis ntshai kab mob li na. Peb tseem niaj hnub tuaj khwv nyiaj li qhov nej pom ntawm no na. Hnub no yog hnub tim 4 lub 4 hlis xyoo 2020. Txiv tsawb zoo nkauj npaum no na, loj thiab ntsuab ntev tshaj plaws li. Du lug cov txiv tsawb no ces xa rau Suav teb xwb na. Suav muaj mob npaum li no los tej txiv tsawb tej lag luam no, tsis laj txhia xwm no tseem xa mus rau Suav teb. Yam tsis tu ncua na, yog tseem tsis xa mus thiab muaj mob li no, niam txiv laj pej xeem yuav tuag tshaib, tsis tuag rau kab mob los yuav tuag rau kev tshaib plab na. Nej saib na, yog muaj mob li no es tej txhia laj txhia xwm tej khoom noj khoom haus no tseem tsis xa mus thiab ces niam txiv laj pej xeem yuav kawg tuag tshaib na. Thaum tuag tshaib tuaj lawm tseem txaus ntshai thiab tseem tuag coob tshaj tuag kab mob thiab na. Saib nawb, ntau li ntau, cab no npaum tshaj plaws puag tod na. Saib na, Suav cov tsawb uas Suav cog zoo li no na. Cov no tsawb kiag no no nej saib, qhwv ntaub zoo tag npaum li no, txhawm rau qhov kom nws loj los nws txhob Sib tshiav txhob dub na. Nej saib no, cov txawb zoo nkauj kawg nkaus, cov tsawb no los yog cov tsawb uas zoo tu tau tshaj plaws li. Twb txiav tag li no los nplooj tseem ntsuab xiab xwb na, tsis lam tuag kiag li. Saib na, cab tsawb los mus na. Ib leeg no cab npaum no tus na, 20 tawm tus na. Saib no lawv txiav tsawb zaum tom no tuaj na. Lawv cov pas uas lawv kwv tsawb los hla na, ncau ceg nyas rau no xwb na. Saib na. Kuv taug na, kuv tsis kwv tsawb twb taug nyuaj na. Ub yog, twb yuav luag ntxeev na. Saib lawv txiav tsawb. Saib nawb, tsob tsawb uas siav siav no, tsis los noj na. Mas quay xub. Ob tug no, sib tw los tos tsawb li no na. Siav lawm xwb na. Lawv vib thi txiav tsawb tiav no. Muaj zog thiaj txais tau no, tsis muaj zog tsis lam txais tau kiag na. Muaj zog thiaj txais tau na, tsis muaj zog tsis lam txais tau kiag na. Cov no mas loj tiag tiag na. Ploj ntais av xwb. Txais tsis pab, txais tshaj plaws thiaj txais tau na. Ob no muaj mob na, muaj mob loj kawg nkaus tab sis mas peb yeej tsis quav ntsej kab mob li na. Tsis khwv noj khwv haus ces yuav tuag tiag tiag li, yuav tsis tuag kab mob los yuav tuag tshaib tiag tiag na. Tsis muaj nyiaj siv ces pib nyuaj siab zuj zus. Saib, tus tsawb mas los tej nyuag kev phem tag npaum no lub. Tus los txog ces ib tug khi no. Coob npaum no na. Cov qhov nyob no tos khi los muaj, cov uas kwv los los muaj na. Sib pab, koj kwv los ces kuv khi, dai rau ntawm no ces ob tug cab mus na. Hnyav li hnyav xwb. Yus no xav taws liab nkaus thiab na, xav taws dais nkaus xwb. Hnyav li hnyav xwb. No tib co xav ko taw dais nkaus xwb. Tod los ces yuav muab thawb lawm puag tod ces tag kis ntxuav maj mam rub ib tug zuj zus los mus txhis cov uas txiv tsawb no coj los tso tov tshuaj kom txhob lwj los yog tias kom nws txhob muaj kab na. Coj mus li ntawm ob peb hlis, plaub tsib hlis lawm kom nws txhob rawm maj siav. Lub pas dej, lub pas dej uas yuav tov tshuaj na. Nej saib, no cov kas mab kos tuaj kwv tsawb. Nej saib nws zoo li no na. Tab tom rub cov kav hlau los mus, hlau tod los mus. Tam sim no peb cov Hmoob ntshai kab mob heev na, nyob twj ywm hauv tsev tsis tawm kiag li. Niam muab hlua coj los vas, muab uas maj zeej coj los tiv thaiv vaj thaiv tsev thiab ntxaij. Tej tug mas niam txua ntaj, txua neeg tha kob liab pes vog tiv thaiv dab na, tab sis cov mab no tsis li ntawd kiag na, lawv tseem rau siab khwv noj khwv haus nrog peb cov Hmoob li na. Yeej tsis tau ntshai kab mob ib qho me me kiag li, vim hais tias yeej tsis muaj ib tug nab thoob thiauj tuaj txog ntawm lawv tej no. Lawv yeej tsis ntshai tej kab mob no, nws tsis yog dab es yuav thaiv, ua dab thaiv na, nws yog kab mob vais lab sib kis neeg thiab neeg xwb. Lawv yeej tsis tau ntshai kiag li, lawv tseem rau siab khwv noj khwv haus. Qhov lawv ntshai tshaj plaws ces ntshai tsam tsis muaj nyiaj siv tsis muaj mov noj xwb. Tab sis peb cov Hmoob mas nws hais tias nyiaj mas nws yuav tsis tau txoj sia, tab sis yog thaum twg tsis muaj nyiaj tsis muaj mov noj ces yuav kawg tuag thiab na. Nej tseem saib seb peb los tib nyuag siab zuj zus lawm tiag na. Niaj hnub nyob ntshai ntshai mob ces tsis tawm li, nyob twj ywm hauv tsev xwb, nyiaj pib tag mas pib nyuaj siab zuj zus xwb na. Yog tsis khwv ces tsis tuag kab mob los yuav tuag tshaib thiab na. Nej tseem nyob ntxiv thiab ces nej tsis muaj dab tsi noj ces nej yuav tuag tshaib na. Nej tseem yuav tsis tuag kab mob los yuav tuag tshaib. Kab mob yeej txaus ntshai kawg nkaus tab sis mas ua dab tsi los ces ceev faj xwb ces kuj poj phais thiab na. Nyob rau sab qaum teb na, nyob rau cov xeev uas qaum teb, nws cov laj pej xeem mas ntshai tsis kam tawm mus qhov twg kiag li. Cav ntshai ntshai cav ua tus hais tias ntshai ntshai kab mob tsis tawm, ua nws neeg tub sab lauj, lawv teb lauj, ua li ub li no mas xav ua tej txiv laj txim xwm tej ntoo nyob tom teb, tej tsev vaj tsev teb kub hnyiab tag li na. Pom ntau ntau uas nej pom nyob rau hauv Facebook yom, yog peb cov Hmoob no. Thiaj ntshai hais tias ntshai rov qab mob tam sim no mas lawv kaw kev tag nrho li lawm na. Nyob rau cov xeev qaum teb na yog ib tug neeg txawv tuaj kiag xwb mas yuav tau muab coj mus tsam kab hais tias neeg txawv hab nraud tuaj tsis tau tso kev cai mas yuav nplua 70 lab no thiab. Hmoob mas thiaj txawj phem tiag tiag. Tej zos mab zos nplog tej lawv yeej tsis ua dab tsi, peb Hmoob mas niam thiab ntxaij xov txua maj zeej thaiv dab tag nrho na. Tab sis lawv tej neeg nplog no lawv yeej tsis quav ntsej. Muaj dab qhov twg lawv mas rau siab khwv noj khwv haus, ntshai tsam ntsis lawv tuag tshaib nkaus. Xav mas txiv hub twb txhim na.